Günümüzde masa başında hep çalışılıyor. Masa başında hep sürekli sınava hazırlık, sınav kaygısı, onun verdiği stres ve bununla beraber hareketsiz bir yaşam var. Bu hareketsiz yaşamın kendisi de kaslarda zayıflığa yol açtığı için en ufak bir ağırlığı kaldırmada veya bazen öksürmekle, hapşırmakla fıtık oluşabiliyor. Burada öksürmek, hapşırmak veya kabızlık nedeniyle ıkınmak fıtığın nedeni değil. Bunlar tetikleyen nedenler. Çünkü oradaki ligaman dediğimiz fıtığın önünde bariyer oluşturan yapıda bozukluk varsa sizin o yaptığınız ıkınma işlemleri onu arttırır. Ya da omurganın etrafını çevreleyen kaslarda zayıflık varsa, desteği yeteri kadar sağlamıyorsa fıtık gelişir.